Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buliyóre. Yar baade BBC Borma zubanor mediyattú ekkán hóbor publish goijjé, tarík óilde Septemboror 4 tarík, 2025, aijjar tarík eriya. BBC Borma zubanor mediyattú ki leikké sai? Araka Teddo. Hóbor yián buzái dibar agottú fura Rohingya koumore ekkán aroz goittám mone hoódde mor báiyain. Lekóiya ókkole lehók goi, media ókkole lehók goi. Araka Teddo hoói lehók goi. Añára fura Rohingya koume Araka Teddo nohói. Ki hoiyúm de? Mog bagi. Age giyói de zomana gin zogói. Aijja óite lekóiya general lekíbo lehók goi Mog bagir mutallek ar hás gorí Arakanor mutallek. Añára Mog bagire Mog bagi hoiyúm, Arakanore Arakan be hoiyúm de, yekkain bene nohoiyúm. Ar baró hoór báin de buzó fán. Añára Mog bagire Mog bagi hoiyúm, Arakanore Arakan be hoiyúm. Araka Teddo yó nohoiyúm, yekkain bene yó nohoiyúm. Yián mottor fútokkán fura Rohingya koumore aroz. Gairot táa foribo báiyain, buijjó né? Yar baade BBC Borma zubanor mediyattú ki leikké sai? Leikké de Mog bagir gaunsaun. Mog bagir gaunsaun Tumiyan Naing óite Tumiyan Naingor lamattú asé de 2 nomboror zimmadar Doktor Yutu Ong hoódde íte óite ítara lamattú asé de zimmadar ókkol ziíne Rohingyare genocide goríbolla buliyóre ejazot diyé. Ítaralla buliyóre Argentina kuthor torfóttu palm warrant goríbolla, warrant bair goríbolla buliyóre Brukor president Mistar Tung Khin sáfe Argentina kuthore de asé, Septemboror, goto hailla eriya Septemboror 3 tarikor din aroz goijjé de yián elan goijjé en hoór. Ende buzó fán abbar hoór. BBC Borma zubanor mediyattú leikké de, Mog bagir gaunsaun Tumiyan Naing óite Tumiyan Naingor lamattú asé de 2 nomboror zimmadar Doktor Yutu Ong hoódde íte adde ítarar nisottú asé de zimmadar ókkol Mog bagir ziíne Rohingyare genocide goríbolla buliyóre ejazot diyé. Ítaralla buliyóre Argentina kuthottu palm warrant goríbolla, warrant bair goríbolla buliyóre Brukor president Mistar Tung Khin sáfe aroz goijjé, tarík óilde Septemboror, goto hailla Septemboror 3 tarikor din elan goijjé, aroz goijjé de yián hoór. Ítaralla palm warrant goríbolla kiyólla Mog bagi yó Rohingyare de asé genocide goijjé de hín sobutor sáte sók dehá gobá loi, document sobutor sáte uçí aiccé de tolla Mog bagi ye zetólla inkar goríbo gorók goi, honódin hári no faribó. Yián ekkán bicí cúndor ham óiye. Yiánolla bóli bicí lekaleki goijjílam, beca bicí guzara guzijjílam. Toi murubbi ókkole de asé, macállah, yián tulí dóijje. Allah ítarare kamiyab gorók, incállah, biiznillah. Yar baade nisottú aró leikké de, bosór ibár cúrur maze zendilla Argentina kuthottu Bormar military gaunsaun Min Aung Hlaing óite Min Aung Hlaingor lamattú asé de Teidang gaunsaun ókkol, military gaunsaun ókkol, ítara bekkún hozon? 23 zon. Héçe Aung San Suu Kyi yó asé, Tamada Hau U Tin Ju yó asé. Buijjó niya? Bosór ibár cúrur maze zendilla Argentina kuthottu palm warrant goijjé hálla Min Aung Hlaing adde Min Aung Hlaingor lamattú asé de military Teidang gaunsaun ókkol. Ítara bekkúnolla zendilla de asé Argentina kuthottu palm warrant goijjé, héndilla Mog bagi Tumiyan Naing adde, Tumiyan Naingor lamattú asé de Doktor Yutu Ong, ítarar lamattú asé de ziíne Rohingyare genocide goríbolla buli ejazot diyé, amin diyé. Ítara bekkúnolla buliyóre Argentina kuthottu palm warrant goríbolla buliyóre Brukor president Mistar Tung Khin sáfe Septemboror giyói de 3 tarikor din goto hailla aroz goijjé Argentina kuthore, en hoiyóre leikké de. Buijjó né mor bái, yián ekkán Rohingyalla buli dinamik kúcir hóbor. Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goríyore de asé hári no faribó. Duniyaittú de asé ítara luwaibolla buli bout dhoilla bout dhoilla plan ókkol goré dehór. Gorónor bútore Rohingya ókkolore de asé ítara dóri dóri loi zai loi zaiyóre de asé ítara zendilla bola zuri hoó fare, hín añára maijjé de no, military maijjé de, ei sei, bout dhoilla gorí sar, lekin hín honódin hamot no aibó. Buijjó né? Kiyólla Rohingyare genocide goijjé de, genocide háiye de, Moge, Mog bagi ókkole maijjé de, háitte de, héttu hára háiye de maincé baci aiccé de, zane baci aiccé de, endilla mane sók dehá gobá asé. Iín bekkún ziíne ítarar uore nozor di raikké, IIMM, ar de asé Fortify Rights, ín torfóttu iín bekkúne duniyai ítarar uore nozor di raikké dé, híine suk dehá gobá. Mozbut de asé, sobut ókkol faiyé dé tolla, Mog bagi ókkole zeto dhoil lenkar goríbo gorók goi, honodine hári no faribó. Ar Rohingyar murubbi ókkole dehá zadde, iín bekkúnore tuli dóijje, Argentina kuthor maze tuli dónor mani, ítara age zai ICC kuthottu uçíbo, ICJ kuthottu tulibo, ei United Nation ottu tulibo, ei mamala bekkún zendilla Min Aung Hlaing olla kes goijje, genocide or, hendilla de asé, Tun Myat Naing óite, Tun Myat Naing or lamattu asé de, zedún Teidang gong song ól asé, Mog bagir, iín bekkúnolla buli ore, ei genocide or iín bekkúnolla buli, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze, buijjó né? Ítaralla buli kes óibo, incállah, biiznillah. Muhimikká solodde September or 30 tarík din Amerikar maze zibá boithók óibo, íbar maze yó iín ítara bekkúne tuli dóribo, iín bekkún redi ói roiyé, sobutor sañte héçe tuli dóribolla. Ye boithók íbar maze óite fare Rohingyalla ekkán ahéri ekkán result, ekkán bála fáisala yíanottu neeli fare. Allar hañsé dua goró mor báiyain. Wa jazakumullahu khair. Wassalam.